Sa koto na ituvatuva. Qaravi yani na veitolu na mai na yasayasa vakara. Ga kina na itikotiko ni mataivalu. Voli yani mai na Vualiku. Sa lako wavoki tiko ina na timi. Qai tiko ga mera valu na cava e qaravi tiko. Inaki ni veiqaravi tiko me baleta na kena qaravi yani na cakacaka bibi qo ni veisaututaki. Ka sa koto tale ga kina ka rau na qai veitalanoa tiko na itokani na siga nikua. Na vakavakarau ka na ituvatuva sa koto kei na veiyasana ka ra qai kovuta tiko yani na turaga na italatala ena vuku ni veika e qaravi tiko ena cakacaka bibi qo. Sa 27 mai na yabaki, sa 37 na yabaki na ilakolako balavu qo. Dina sara. Mai na 1987 me yacova tiko mai qo na 2024. Ia da vakavinavinaka ni tuvatuva kei na inakinaki nodra rai yawa na turaga na iliuliu ni mataivalu. Vata kei na gone turaga na italatala. Sa tuvani voli mai na inakinaki qo mai na 2022. Sa dina. Me yacova ni sa qai mai vakacaberi rawa ni sa qai mai dei na ilakolako qo me sa qaravi na cakacaka bibi qo ena yabaki qo, 2024. Ka sa mai tavoci kina ena ikatolu ni siga ni vula o Maji. Ka sa tavoci kina na kena lotu ka qaravi mai na keba ni mataivalu. Na cakacaka bibi qo ka me na qai lai vakacavari sara tiko yani ena ikarua ni Noveba ena yabaki tiko ga qo na 2024. Dou susu na turaga. Ena gauna sa mai tekivu kina na veisorosorovi, na veivosovosoti ena loma ni keba. Vei kemudou mada ga yadudua na ka e lako curumi kemudou. Au kerea mo dou na vakadewataka mada ga ena siga nikua. Vinaka, ia tu ni da tiko na vakasama ni veisurusuru kei na cakacakataki tiko yani na veisorovaki kei na veivinakati. Vei keda mada ga vakatamata, qo sa dua na gauna vinaka, gauna talei vei au mada ga. Ke tiko e dua na mavoa ni noda veiwekani, e sega ni lagolago vinaka, qo vaka tiko e dua na sini co, dua na singileti o dara tiko e tu kina na sini co, e lagolago, kabi tiko kina. E kabi, e lagolago ca, e. Ke bale ni na vinakata ga me lagolago vinaka vei iko, kauta laivi. Kauta laivi. Vinakataka me rawa ni vinaka kina. Ko sa beka qo na vanua ko e vakanamata kina na noqu vakanananu. Levu na ka sa lagolago ca tiko e loma ni mataivalu, e vinaka me kau laivi, baleta me lagolago vinaka, qaravi vinaka kina, cakacaka kina kina itavi. Vinaka. Omote ni rogorogo vinaka ni tukutuku ya na siga nikua. Ia, qo se dau tiko mada ga i Suva qo, se bera ni gauna cava beka sa na qai vakacavari kina, vakacaca mada ga, kevaka dua na itukutuku sa koto, gauna cava sa na qai vakacavari kina i Suva, se na oti o Suva, o se na karua ni taro, sa na qai dau toki ena keba cava? Sa mai cava koto e na nona keba i Suva, keba taucoko i Suva. Ena macawa mai qo, ena macawa ni muri, me na lai qaravi kina na ka itikotiko mai na Vualiku. Oti mai na Vualiku, me ratou sa qai mai na macawa ni muri, sa na qai mai vakacavari kina ko ratou na tolu na itikotiko ni mataivalu, ratou tiko voli mai na yasayasa vaka-Ra. Mai na yasayasa vaka-Ra. Sa na oti ya i Kanala tale mai Bau, sa na qai cava e tarava mai? Sa na qaravi oti na awareness. Ia. Se na veivakararamataki ko qaravi tiko. Dina sara. Ena gauna vata tale ga ena macawa mai qo, au kila na qai vakamacala tiko kina o Major Daunitoko. Ena vuku ni vavarau sa koto me qai baleta. Vinaka tu na tuvatuva ga e tiko qo, me baleta na cakacaka ni veivakararamataki, e? Au kila ni sa ra veiraramataki kina na turaga na Kanala me baleta na veivanua eso. Ra na qaravi tiko kina na cakacaka ni veivakararamataki. Sa tekivu tiko ena loma ni keba e Osooso e Loma. Na mai vakacavari tiko ena siga nikua. Vei iratou na neitou lewe ni kaono kei na kawalu ni mataivalu. Ra veiqaravi tiko na TF Brigade, e? Ra qaravi tiko ena yakavi nikua. Ena ituvatuva levu ni qaravi tiko qo me ra veivakararamataki saka tiko kina loma ni mataivalu me vaka sa vorati oti. Ia. Me ra kila na sotia gone duadua loma ni mataivalu. Na cava na inaki, e, koya tukuni tiko mai vei keda tu ya. Na inaki ni kena qaravi na cakacaka levu qo ni veivakasavasavataki, na veivakaduataki. Na ituvatuva levu tiko ena vakayacori tale tiko ga na vuli. Qo na vuli ni kena na ka e vakatokai tiko na tadoka ni vakasama, e? Ia. Sa biuta tiko dua na kena ituvatuva na komiti levu e veiqaravi tiko qo, e nodra tarai o ira na kena dau. mera na mai vakayacora tiko na vuli qo. Qo me na yacova tiko yani na vula o June. Qai vula o June me qai lako yani sa tekivu tiko na cakacaka ni veisiko, e? Baleta na vuli caka tiko qo ena veitabana eso mai na Bible Society, vata ga kina vei iratou na nodatou na lotu mai na LDS. Tiko dua na traumatologist, ka eda vakatoka o ira na kena dau ni vakasama. Mera mai vakayacora tiko qo na vuli ena gauna qo me yacova tiko yani na vula o June. Tiko tale ga kina e vica na ituvatuva lelevu ni kena caka saka tiko na vuli. Era na vuli tiko kina na veitimi era sa tiko mai na veitabana ni lotu, na lotu Wesele. Vakavinavinaka ni ra sa soli tiko mai na kena italatala. E vica na italatala, na turaga, na marama, era kena dau tale ga na counselling kei na psychologist, na ka eda vakatoka ya, e? Io. Ena kena vosa vakaperitania, era kena dau ni vakasama mera mai veivuke ena kena laveti cake na ituvatuva oqo e sa koto na loma ni mataivalu. Ia sa beka ga vakacaca atu na ituvatuva levu era ni vakarorogo tiko mai na lewe i Viti me baleta tiko na veika era na qaravi vei ira, na lai veiqaravi vei ira na gauna me keitou na lako tiko yani kina. Vei ira era vakatokai tiko na CRW, na kena vuvale. Vei ira na mai vale qai tale ga na nodra vuvale na gauna mai yaco kina na vuaviri mai na 2000, 2006, e vata kina na 87. Ia sa beka ga na ituvatuva vakacaca atu na veika e tu me na qaravi saka tiko na vu ni kena caka tiko na cakacaka ni vuli vei ira na lai vakayacora na cakacaka ni veisiko, e. Vinaka sara vakalevu Major Daunitoko. Ia, kemuni na liga, vinaka vakalevu sara, Humble tu ga, vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena siga nikua. Vei kemuni na lewe i Viti, vakabauta oqo dua na gauna talei vei keda, dua na matanisiga vou sa cabe na yaloda kei na noda itovo ni rai, me baleta na gaunisala eratou sa muria na wekada liga ni veiqaravi ena keba ni mataivalu levu e Nabua ena gauna oqo me baleta na noda vanua kei ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. E ka na la tale mai Bau, na veisorosorovi, na veivosovosoti e tiki ni noda bula na iTaukei. Dua e malumalumu e matamu, se o dua beka o caka cala vua, sa na tukuni ga mai. Sa drau sega tu beka na veitalanoa, sega na tiko vinaka ena noda koro se na vanua eda vakaitikotiko kina. Ena dua na wekamu tukuna mai, kauta ga dua na veisuaka, dua na nomu kamunaga, kauta vua, lai soro vua. Na noqu taro oqo ena siga nikua, ena vakacava tu beka na iwalewale ni tuvatuva dou na muria na komiti ena nomudou kerea na veisereki mai vei ira na lewe ni vanua? Na sa vakalevu na taro atu. Na ituvatuva sa vakarautaka tiko oqo na nomuni mataivalu me baleta na ituvatuva ni veisorosorovi kei na veivakasavasavataki koya e lako tiko oqo. E sega ni vinakata na mataivalu me na takosova e dua na ilago koya me sa qaravi ga yani kina, me buluti ga yani kina na ilakolako ka toso. Na ituvatuva sa biuta koto oqo na mataivalu, e vinakata me tara sara ga mai na wakatu na yavu ni veika e yaco, me walia sara ga vakavinaka, vakamavotaka vakavinaka na mavoa ni bera ni qai qaravi tiko na kena veisorovaki, na veisorosorovi, koya me na qai lai nanumi tiko, me na qai lai vakacavari yani vakavinaka ena ikarua ni siga ni vula o Noveba ni 2024. Ke bale e cakacaka balavu toka na process ena vakamuri. E vinakati kina me na wali na yasana ruarua. Io. Na mavoa e tu ena yasana ruarua ni bula. Vei ira na wekai keimami ko era mai vakaitavi ena veika mai yaco. Io. Vata kei ira era tu beka ena loma ni mataivalu eso era sa ra vakacegu yani. Era kovuti ira vata taucoko tiko na, me ra na mai qaravi rawa. Io. Qaravi ena ka vaka ko sa vakaraitaka tiko mai Daunitoko. Ena vaka ni vakasama, ena bula vakayalo, ena veiyasana taucoko ka e raica na mataivalu ni na rawa ni vinaka kina e lai lakolako. Me rawa ni gauna me qaravi taucoko kina oqo. Io. Me qai tu na noda veivakadeitaki ni sa i koya oqo. Sa wali vakavinaka na leqa, sa tu tale na mataivalu ena kena ilakolako dina ga, kei na kena itutu dina ga. A dodonu me tu kina. Ni raici tiko yani e dua na lewe ni mataivalu. Totoka. E tu dei tu na noda raica. Io. Ni da kila ni tu kina noda veivakabauti. Ni na rawa ni qarava vakadodonu, qarava vakaidina, qarava vakasavasava na nona itavi. Vosoti au Kanala ena siga levu nikua. Ni vakaraitaka toka na cakacaka levu oqo, cakacaka vakaturaga oqo. E sega wale ga ni baleti kemuni ni sa tiko na keba. E baleti ira na sotia kece ni noda vanua. O ira sa tiko i tautuba. Ni vakadeitaka mada ga vei keda me rawa ni matata tiko vei ira lewe ni vanua na veimatavuvale. Donu sara vakavinaka. Na ilakolako qo, me vaka au vakaraitaka oti tiko, sa balavu mai na ilakolako. A sega ni mavoa wale ga kina na veiwekani, na yalo ena loma ni bula ni mataivalu. E a mavoa tale ga kina o Viti. Ni veika mai yaco, yaco tiko ena vuku ni nona vakaitavi na mataivalu ena vuku ni veika me qaravi ena 1987, na 2000 kei na 2006. Ko koya na veika e saga tiko na mataivalu ena gauna oqo e vakasavasavataka yani. Ia, e so ra wekai keimami lewe ni mataivalu era sa vakacegu yani, se so e sa ra tu beka e taudaku. Era vakaitavi mai na veika yaco ena 2000, ka ra lako beka ena palimedi. So era vakaitavi ena veivakamavoataki ena yasana ruarua. Koya taucoko oqo ko na veika keitou saga tiko, saga tiko na ilakolako vou ni veiliutaki ni mataivalu ena gauna oqo me na walia ka vakamavotaka vakavinaka. Ni bera ni qai biuta tu mai dua na mataivalu, era ni qarava vakavinaka na nona itavi ena veisiga sa tu ni siga ni mataka. Sa qaravi itavi tu ya, sa galala tu yani ni sa na mai vakayacori dua na cakacaka talei qo, e. E vakaivola tabu tale ga vakabauta ni turaga italatala Major Tunidau. Ni vakamacalataka mada vakaivola tabu na veisorovesorovi. Okay. Me vaka davo tiko na ituvatuva vula walu, e? Davo na ituvatuva vula walu, 245 na siga me tekivu mai na ikatolu ni siga tavuci kina na cakacaka kei na ituvatuva qo. Na vula walu se 245 na siga qo ena loma ni mataivalu qo na gauna ni nona raici koya mada ga vakataki koya na mataivalu, e. Keitou yavutaka tiko mai ena Maciu na kena wase e 5, 23 kei na 24. Na vosa nei Jisu. Ke o sa lako tiko na icabocabo ni soro, tu ena mata ni icabocabo ni soro, qai nanuma kina e dua na ka e beitaki iko kina na wekamu. E tukuna tiko o Jisu, biuta tu na nomu isoro, lesu tale mada, lai vakasavasavataka mai, reconcile mai. Ke lesu mai, mai totoka, totoka. E qarava na nomu isoro, e. Ena vakanananu kei na vakasama e davo tiko kina na cakacaka ni veivakasavasavataki qo, me tekivu mada ga ki vei koya na nona raici koya mada ga. Raica na nona bula, raica na nona malumalumu, ka raica ni so na ka era beitaki koya mai kina na tamata saka yani, me lesu na mataivalu, me lako me laki vakasavasavataki koya mai, e. Nona itavi me vakasavasavataki koya tiko na mataivalu. Rarama tiko ni vakasama koya tale tiko ga na iKarua ni Veigauna wase 7 kei na 14, e. Na yavu tale ga ni veivakasavasavataki se veisorosorovi, koya vosa tiko kina na Kalou. A vosa tiko kina, kaya tiko koya na iVola Tabu. Ena iKarua ni Veigauna wase 7 kei na 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata era vakayacani ena yacaqu, ka masu ka gole mai vei au, lesu mai na nodra ivalavala ca, kaya na iVola Tabu, au na qai rogoca mai lomalagi, bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. E ka bibi tiko na rarama ni lesoni ya, ni koto kina na ka me cakava na tamata. Cava na ka me cakava na tamata? Na tamata me vakamalumalumutaki koya. Me soro, vakasaqara na Kalou, lesu mai na nona ivalavala ca, nona itavi na Kalou me na qai vakabula ka vakasavasavataka na bula ni tamata. E ya na vuna toso kina na mataivalu oqo me vakamalumalumutaki koya tiko ga na mata ni Kalou. Vakadinadinataka na nona malumalumu sa caka oti. Lako mai na mata ni Kalou, kerea na nona veivosoti. Oti sa na qai cakava na Kalou na nona cakacaka. Nona tai na Kalou, eda vakabauta ni tai dina, e. Ena dau cakava na cakacaka na nona veivakasavasavataki, kauta lesu mai na bula vinaka, na bula sautu. Na noda tai na tamata se koya na vanua keitou veivakadreti kina me dina mai, tabu saka yani na tamata, dina mai na lewe ni mataivalu me da mai vakasavasavataki. Platform me vakarautaka na mataivalu qo, qo na platform ni vanua me da mai veisorosorovi kina, e. E sega soti ni vakabibitaki kina na mataivalu na veibeitaki. Keitou tiko ga ena ka kaya ga na vosa nei Jisu, e? Io, na ka e vosa kina o Jisu, mo kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu. Kena ibalebale na vakasama qo, biuta ga dua na platform, sureti ira mai na wekamu, qo na vanua me da mai ia kina, na veisorosorovi kei na veivakasavasavataki. Ko na ka e vakabibitaka tiko na mataivalu ena yavu ni veivakasavasavataki qo, e? Sa vakaivolatabu sara ga na yavu ni nomudou cakacaka levu ena noda vanua ena gauna qo. Na vakalevu sara, Major Tunidau, na itukutuku rogorogo vinaka ena siga levu nikua. O Mister Kemuni Leqa, me sa loma tiko vei kemuni Kanala ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na wekada na veitokani loma mai, Ratu Niki, vinaka vakalevu sara, o tamai Talei. Vakaraitaka tiko mai sa kena gauna dina me basika na tiko sautu ena noda vanua. Vinaka sara vakalevu, vakabauta na itukutuku rogorogo vinaka e dodonu me da na rogoca tiko ena gauna oqo, me tekivu oqo, me yacova na gauna ratou na tadoni kina ki na noda veilago ni katuba na wekada dauniveiqaravi ena keba ni mataivalu ena Bua. Au taro mada ga vei kemudou na turaga, vakacava o ira na noda, na veika sa mai yaco, au vakabauta ni sega ni dua vei kemudou e vulagi kina. Era biubiu kina eso na wekada me ra sa laki tiko i vavalagi. Au taro ga, de lakolako era na vakarorogo tiko mai, se era na qai mani sarava malua na nodatou video lekaleka qo. Dua nomudou ituvatuva me baleti ira? E sa vinaka vakalevu na taro. So na veiwekani era sa lai qaravi tavi tu mai vanua tani. Au kila so sa keimami veitaratara tiko. Sa ra vakaraitaka tiko mai na nodra veitokoni ena vuku ni lakolako ka sa vakanamata kina qo na mataivalu. Eda vakavinavinaka tiko ena nodra veitokoni tiko mai. Ka na ilakolako qo e sega ni vakatabakidua ga vei keimami na lewe ni mataivalu, se keimami na lewe ni mataivalu sa vakacegu yani. Io. Ka keimami tu qo e Viti, na noda vanua. Era kovuti tale ga kina ko ira na tu yani mai na veivanua tani. Sa lako tiko na veitaratara, sagai tiko me na vakadewataki yani na itukutuku qo me yaco sara yani ena duidui ni veivanua kei na veiyasai vuravura era tiko voli kina. Sa vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya. Era na diva me ra na vakusakusa mai, me ra mai tiko ena vuku ni dua na itukutuku rogorogo vinaka dou sa mai vakadewataka tiko ena siga levu vinaka nikua. Dua na bolebole e tiko e matamudou se dou sotava tiko na gauna oqo ena vuku ni cakacaka levu oqo? Keitou vakavinavinaka tiko. Keitou vakavinavinaka tiko na ilakolako oqo. Na veivale ni volavola taucoko keitou vakacuruma me keitou lai taro vakasala mai kina. Keitou vakavinavinaka tiko ni keitou qai lako tiko yani, sa cakacaka makawa tiko i liu na Kalou. Ena ilakolako sara. Keitou vakavinavinaka kina, au kila ni ra na qai vosa kina ena yasana vakayalo na turaga na italatala. Ena veika au sa mai vakaraitaka tiko. Na neitou vakanananu, na neitou ituvatuva taucoko keitou tuvana tiko mai. Ni keitou lai semata vata tiko kei na veitabana, keitou lai kere vakasala voli kina me vukei keitou. Dina sara. Me vaka ni na kila tiko ni lai cakacaka oqo, e sega ni dua tale na kena influence e lako mai tuba. Se me dua e dusia mai vei keitou me keitou cakava. Sa nodra vakanananu sara ga na turaga na iliuliu ni mataivalu. Totoka. Vata kei na turaga na nodra veivukei na turaga na italatala, kei na veiliutaki ni mataivalu. Me sa qarava vakatabadua, ka sa qai kena imatai. Dina sara. Me qaravi. Ena noda loma ni mataivalu. Ka ni na raica tiko kina na veigauna sa oti ni dau sagai tiko mai na nomuni mataivalu. Me lai vakaitavi ena cakacaka ni veisorovesorovi ka qaravi tiko ena taudaku ni mataivalu. E dredre tiko vua na mataivalu me lako, baleta ni kila ni tiko na nona duka ena loma ga ni na mataivalu. Ka saga tiko me na vakasavasavataka rawa ni bera ni qai lako yani. Ia keitou vakavinavinaka ni gaunisala taucoko keitou muria tiko, keitou raica tiko ga kina na kaukaua ni Kalou qo ni sa liu rawa tiko vei keitou. Na sa vale. Bula vinaka, Mister Naiqama, vakabauta ni ra sema sobu mai na wekada mai Serene ena mataka se na siga levu nikua. Peni Roko Yadre, sa vakaraitaka sobu mai o koya, totoka, emeni. Joape Koroduadua, vinaka vakalevu sara na itukutuku ni veivosovosoti ena vakayacori, ena kalougata kina na mataivalu kei na vuvale kece sara, na vakalevu sara, na vuvale vakamataivalu ena noda vanua ena gauna oqo. Tamai Talei, veitokoni o lomalagi ena cakacaka ni veivakasavasavataki oqo, me bula o Viti kei na kena kawa mai muri. Vinaka sara vakalevu mataivalu na itukutuku. Tuks Levula, totoka na toso, vinaka na vakasama ni toso ena siga levu nikua. Vakacava ira na wekada era tiko ena veiyanuyanu? Dou na talevi ira tale ga? Vaka ko sa vakaraitaka oti tiko. Ko na ituvatuva vata ga ni tou na sega sara ga ni vinakata me qai dua tale e lutu tiko. Me rawa ni toso na itosotoso, ka toso vata taucoko tiko vakadua na veiwekani vakaivalu ka ra tiko. O ira na isoqosoqo ka mai mavoa na yalodra ena 1987, 2000 kei na 2006. Dou na qaravi ira tale beka ga? O ira na veisoqosoqo tale eso mai na taudaku ni nomuni mataivalu. Ia. Ena yabaki qo, e vakanamata kina na nona veivakasavasavataki na nomuni mataivalu ena veika me baleta sara ga vakatabakidua na loma ni mataivalu qo. E a buka tiko mai na 2 ni Maji na kena mai tavo me yacova na 2 ni Noveba ni 2024. Ena qarava ga vakatabakidua na veika taucoko ena loma ni mataivalu. Ke balea o ira na tiko ena loma ni mataivalu kei na lewe ni mataivalu era sa vakacegu yani, ka ra tu na mavoa ni yalodra, na mavoa ni yagodra, na mavoa ni vakanananu kei na vakasama. Koya saga na nomuni mataivalu ena gauna oqo me na walia rawa yani na veileqa taucoko ya, kei na vakasavasavataka taucoko yani na ilakolako ya. Na gauna sa na mai cava kina na ilakolako ena yabaki oqo, sa vakarau tu na mataivalu me na yabaki mai oqo, me na qarava tale ga kina na nona veivakasavasavataki vei ira na lewe i Viti ka ra mai vakamavoataki ena veika a qarava na mataivalu mai na 1987, na 2000 kei na 2006. Au mata ni sa kovuta kece tiko na noda itukutuku ena siga nikua, ena siga ni dua, ena vakuai, ena siga ni dua e Guilecavi. Baleta au dua tale tiko noqu taro, niu wasea rua tale na taro se qai oti, na veimatatamata eda sa mai bula vata tu qo, e. Baleta kevaka, au vakabauta ni dou sega ni vulagi kina na turaga, ena tiko vei kemudou na itukutuku qo, me tekivu mai na 1987, levu era volavola kina. Ni vakabibi vei ira na wekada era sa mai bula tu qo ena noda vanua, ka ra sa wiliki tu na noda vanua, me nodra tale ga, baleta ni sa ra mai sucu, ra mai kania na kena kakana, ra sa mai bula tu qo, e umani keda vata tu ga na lawa e kovuti kina na bula ena matanitu talei qo, na matanitu lomani qo o Viti. Ke bale, vakadeitaki keda tale mada Kanala Talimaimbau ena siga nikua, na veimatatamata, se na veikawatamata, na veisoqosoqo, na veimatalotu, qase gone, cauravou goneyalewa, kecekece sara, era na sega ni vakuwai ena nomudou cakacaka qo. E donu vinaka sara ga tu. Io. Vaka kina, vaka au sa vakaraitaka oti koto, na ilakolako yani ena yabaki mai qo, ena kovuta taucoko sara ga ni ko era vakamavoataki tu na yalodra ena vu ni ka e qarava na mataivalu ena loma ni tolu na yabaki, ko na yabaki au sa mai cavuta oti koto. Ka lako curuma na noda vanua. Koya tale ga ena qai gadreva na mataivalu me na qai vakasavasavataki koya yani kina ni bera ni qai toso tiko yani na veika e qarava, ka vakaitavi, e dodonu me vakaitavitaki koya ga kina na mataivalu. Vakabula tiko vei Wise Una Rasari Ratu Balavu, sema sara tiko mai na vanua vakaitavi mai California. Ena gauna oqo totoka saka na sasaga RFMF, sa gauna vakalou. Bote i vuli, totoka vakaoti na ivakamacala ena siga levu ni veitokani vinaka nikua. Vei kemuni na wekada qo na Vakariba Malamala, veitokoni tiko vei keda na Ministry ni Bula vata kei na Ministry of Finance ena noda vanua. Vei kemudou na wekaqu, vei kemudou na turaga, ena siga vinaka nikua, dua ga na taro au na gadreva na taroga. E cava e tiko beka ena, e dua na ituvatuva vei kemudou, na lewe ni komiti ena gauna oqo, na komiti ni veivakasavasavataki, vata kei na restoration. Ka mada vaqo, me dua na kena ivakamacala oqo, e. Kevaka e dua na lewe ni vanua, se dua beka na ilawalawa, se rau le rua, se ratou le tolu, se ka mada. E dua sa gole yani vei kemudou na komiti, sa basika yani vei kemudou, sa lai vakabula yani vei kemudou, sa tukuna o koya ni dou bula vinaka na komiti, na yacaqu saka o Atu Kurumudu, mai Veinuqa na Malata Tailevu, na tiki ni siga ka, ena vula o ka, ena yabaki ka, dou a vakamavoataki au. Au curu i valenibula, au sa bula mai. Ia, au basika mai vei kemudou na komiti ena siga levu nikua, se na mataka edaidai, meu mai vakaraitaka vei kemudou niu sa vosoti kemudou, au sa sereki kemudou. Au vakabauta ni vuqa na lewe ni vanua era tiko na siga levu nikua, era na gadreva, era waraka tu na gauna oqo. Me na nomudou gole yani, era sa gole sara ga na lewe ni vanua ki vei kemudou. Ena me nodra sa laki vakaraitaka na lomadra kei na yalodra vei kemudou. Ena vu ni veisereki me rawa ni vinaka kina noda matanitu, noda vanua kei ira na kena kawa ena veisiga ni mataka. Dua beka na noda ituvatuva e tiko ena vuku ni tikina? Na vaka sa vakaraitaki oti koto na, sa na tu na tamani vakavinavinaka vakaitamera. Ena vakavinavinaka levu ni sa na yaco tiko na veika vaka oqori, Atu, e. Ia sa na dola tu na nodra valenivolavola na turaga na italatala ena loma ni tikotiko ni mataivalu. Kevaka e so e sa ra nanuma me ra via gole mai, me ra mai vakaraitaka na veika e tu e lomadra. Dola tu na nodra valenivolavola na turaga na italatala me ra na qaravi kina. Vaka tale ga kina, sa na vaka ko na veivakarautaki ko ratou sa vaisulu, me ratou sulumaki kina ko na timi ni veiqaravi, se na neitou mission team. Ena vuku ni iyaragi ni veiqaravi, sa koto me na salavata kei na veika e yaco. Sa tiko na, o ira na psychologist me ra na via, keitou na mai biuta me ra qaravi ira. Ena vuku ni veika e yaco kei na veitaratara tale ga ena qaravi tiko. Ena sega ni biuta i tuba na kena itukutuku na mataivalu. Ena nona sara ga, ka na veitatucoko ena caka tiko, it will be under confidentiality, e? Ia. Ka me na maroroi kina kedra itukutuku ira na sa lako mai, ia, me ra mai soli itukutuku. Ka sa na keitou tu vakarau tale ga kina me keitou na kere veivosoti vei ira. Ena veika a mai yacovi ira voli ena ka ra mai sa ra mai via lako mai kina me ra mai vakaraitaka ena loma ni mataivalu. Ratu Niki Lagilagi, sa na qai lagilagi ka cecebui tiko na noda drotini ni Viti ena veisiga ni mataka. O Tuks, ni vila, vaboi Tuks, keitou sega ni taura vinaka na nomuni taro ena siga nikua. Ia sa na wilika toka mada ga na nomuni taro, vakacava o ira na vakacegui ena gauna ni COVID, ena vakasama ni toso sa caka qo. Kerei keda mada ga na nomuni tukutuku ena vuku ni tikina ya. Vosota Tuks. Vinaka na issue qo, me vaka ni sa da raica sa mai veisau koto na lawa. Ia tiko na process me ra na vakamuria, ka me ra na volavola ga mai ki na loma ni mataivalu, me na qai mai vakadikevi lesu tale kina na nodra na veika taucoko qo, vei iratou na neitou tabana vakalawa, me ratou na qai vakasalataki kina vei iratou na veiliutaki. Na sa vakalevu. Na vakalevu sara Tuks na taro ena siga levu nikua. Vakaraitaka tiko mai o Joshua Tui, Mateinaniu Junior, vinaka saka vakalevu na vakasama vinaka. Kalougata tiko na RFMF mai East Sacramento, mai na vanua vakaitamera o Amerika. Keitou nuitaka ni sa levu tiko na nomuni lavo mai Amerika. Na vakalevu sara veitokani voli mai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara Joshua. Korosti Fili, sa vakaraitaka tiko mai o koya vei kemudou na turaga. Luluvu dina na yaloqu. Keimami sa vakila na kaukauwa ni Kalou ena siga levu nikua. Turaga na, e tu qo na turaga ni Kadavu qo, Melina Yacalevu, sega ni dau calata o koya ena vakarorogo mai. Sema sara tiko mai New Zealand ena mataka nikua, ia o koya e dodomo i Sawani. Bula vinaka kemudrau. Melina Yacalevu ena mataka nikua. Jope Balenaivalu, sa totoka vakaoti dina na veitalanoa qo, vinaka vakalevu vei kemudou na turaga. Veivakararamataki vei keimami na lewe ni vanua. Vakabauta ni dua na ka vinaka, dua na gauna eda waraka tiko mai. Dua beka na gauna da masulaka tiko mai me yaco dua na gauna vaqo. Ia na ka kece e lewa o koya tiko mai cake, me vaka e sa vakadeitaka tiko vei keda na noda turaga italatala, o Reverend Major Tunidau. E noqu bibi tale ga ena siga levu nikua. Dua na taro, vakabauta ni au goleva tiko na nomudou page na mataivalu, au raica tiko kina na komiti, dou dabe tiko na komiti. So, au raica sara ga kina kemuni taba. Vata kei na ilawalawa mai na PCP, na Pacific Center for Peace Building. Vakamacalataka mada na veitalanoa ya. Na gagadre a tiko voli vei keitou, keitou gole kina vei iratou na Pacific Center for Peace Building. Io. Cava na nodratou itavi na? Na nodratou itavi o ratou na dau veivakasalataki ena so na veika e dau yaco ena community setting, e? Na veikorokoro. Ka ratou veivakasalataki voli kina na nodra qaravi na marama, na qaravi na veivakaduavatataki. Keitou a lai taro vakasala tu ga vei iratou se na iwalewale cava era ni keitou, ratou wasea vei keitou me keitou qarava kina na itavi bibi ko sa koto qo me keitou qarava. Ena neitou sasaga tiko ga me raici na ilakolako keitou qarava tiko ni veidonui vata tiko kei na ka veika e dodonu me na muri. Ia keitou vakavinavinaka ni muadonu tiko na ilakolako ni veiqaravi keitou sa vavarau tiko yani kina. Vavarau tiko kina na nomuni komiti ni ka ni reconciliation ni mataivalu kei na nodra valenivolavola na turaga na italatala. Veisotaraki tiko vata kei na ituvatuva eratou veivakasalataki tale ga mai kina o ratou na Peace Building Center. Solo N Livi lesu mai Naivalu, totoka na toso mataivalu, malo talatala. A Carayawa, sa vakaraitaki tiko mai vei kemudou na turaga ni siga nikua. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira, Lea na turaga Kanala. Ena itavi levu vakalou sa tekivu rawa, sa neimami masu tu ka vakarau me, keimami sa tu vakarau me keimami na veitokoni ena kena qaravi na itavi levu oqo, kalougata tiko na RFMF. Bote i Vuli, dua tale ga na itukutuku ena siga nikua. Nomudou veitalanoa sa vakilai ni rarama ni Kalou ena loma ni keba ni mataivalu. Vinaka sara vakalevu Bote na veivakararamataki se na veivakayaloqaqataki ena siga vinaka nikua. Ben Cakau, vakaraitaka tiko mai o koya totoka na sasaga ni mataivalu se na RFMF ena siga vinaka edaidai. Dua tiko na taro mai vei Ben, dua tiko na turaga. Eso era lako curuma na psychological trauma ena vuku ni veika e yaco, e tiko na confidentiality process. Ni sa dau ni toka ke vakarau ni vakamacala mada kina ni siga levu nikua. Ia, vinaka tu, au sauma mada ga na taro qori. Io, dina taucoko e tiko na kena maroroi na itukutuku kece, me baleta na veitalanoa, me baleta na veika kece na qaravi me baleta na trauma healing, e. Ya na dua na yavu keitou cakacaka tiko kina na komiti, yavu tale ga era vakanuinuitaka tiko na turaga na veiliutaki ni mataivalu ena kena maroroi na veitukutuku kece ena qaravi ena loma oqo me yacova tiko yani na 2 ni Noveba, e. Na ka kece ena qaravi ya ena maroroi vakavinaka sara ga. Ena toka voli ga ena loma ga ni mataivalu kei na kena komiti sa veiqaravi sara tiko oqo. Na sa vale. Bera mai cava tiko na nodatou veitalanoa lekaleka na siga levu nikua. Dou vosota ni lekaleka na turaga, au vakabauta au sa na kerei kemudou rawa tiko ni qo. Kemuni dua na gauna na basika tu yani na naba ni talevoni ena Viti FM ena 231, Waimanu ni Suva. Au sa na vakabauta ni dou na yalo rawarawa na gone turaga. Mo dou na gole mai, ena kena tomani tiko na veitalanoa, levu na ka ena basika me tou na veitalanoa tale kina. Na kena gadrevi tiko me tomani tiko na veivakararamataki vei ira na lewe ni vanua ena gauna oqo. Vei kemudou mada ga, dou vosoti tiko na turaga, sa tarogi kemudou mada ga. Au vakabauta ni dou na gauna oqo dou donumaka ena gauna ni dou veiqaravi ena loma ni mataivalu. Ena tu me italanoa tiko ni veigauna vei kemudou vei ira na gone mai vale kei ira na weka ni vuvale mai na koro, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni dou tiki ni komiti ena kena sagai na veivosovosoti mai vei kemudou kei keda na lewe ni vanua se vei keimami na lewe ni vanua, ena vu ni kena sagai tiko me bula na noda Viti, me na kune kalougata ena veisiga ni mataka. Na nomudou experience mada ga duadua, na kena sa mai tekivutaki na ka, na cakacaka levu qo mai na kemu. Vei kemudou duadua mada ga, au sa na kerea vei Major Daunitoko na veika me rawa ni vakamacala mada ga kina ena matasiga levu nikua. Ni bera ni cava na nodatou veitalanoa. Vinaka tu, au vakavinavinaka vua na Kalou. Au kila ni dua na gauna oqo e bolei sara tale ga kina na ivakarau ni noqu veiqaravi. Ena noqu qarava na bula raraba e loma ni mataivalu, ena noqu qarava mada ga vakataki au. Na itavi e sa vakanuinui sara tu vei au na lewe ni noqu komiti. Mo tiko e dua na komiti ena dua na gauna, e dua na lesu ni sala ni dua na gauna mo tu cake. Mo lewe ni dua na komiti na dua na ilakolako ni veiqaravi vakaivalu. Au vakavinavinaka kina vakalevu niu digitaki na vu ni vakanuinuitaki ni mataivalu kei na kena veiqaravi kei na veiliutaki. Meu tu mo na qarava e dua na cakacaka oqo. Kila ni itavi levu e tu sa keitou qai mai raica. Kila ni itavi ni mosi ni loma ni mataivalu, e dua na gauna au buawa kina dua na ilakolako. Vakilai vakalevu kina na mosi kei na lolosi. E tara taucoko na ivakatagedegede taucoko ni bula ni loma ni mataivalu. Ia au vakavinavinaka niu sa mai digitaki ena dua na ilesu ni sa dua na isala oqo. E sala veiletaki ni mo sa tu, mo vakarau mo na colata na kena icolacola sa tu qo. Vakavinavinaka vakalevu na nodra veiliutaki ena nodra rai yawa kei na digitaki vakamatau vakamaqosa na ilakolako oqo. Kei na tu vakavinavinaka na kena vakatulewa me baleta e dua na cakacaka levu sa tu oqo ena mata ni mataivalu. Me keimami qarava. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na Kalou niu mai digitaki toka na loma ni komiti qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara Major Daunitoko, totoka vakaoti na itukutuku ena siga nikua. Reverend Major Tunidau. Vinaka Obi. Au okata na noqu mai lewena na komiti qo, qo na veikacivi ga ni Kalou ki vei au. Au okata qo, qo na veikacivi. Sega ni ka vou vei au na qarava na cakacaka qo, Mister Atu Kurumudu. Na noqu cakacaka vakaitalatala, qo na cakacaka au qarava tu mai na loma ni veitabacakacaka, e. E dua na ka au vakavinavinakataka vakalevu tiko na Kalou, rairai sa veivakarautaki tiko mai na Kalou. Me tekivu mai na yabaki 2000, au a lako curuma tale ga e dua na crisis vaqo. A lako curuma mai na loma ni noqu vuvale. E veivuke mai kina na Kalou, meu lako curuma rawa mai na dredre oya. Au vakabauta ni veivakarautaki tiko mai na Kalou ya. Au sa okata tu na veivakasavasavataki, na veivakaduavatataki qo vaka tu dua na noqu ministry. Ki na vanua au lako kina meu qarava na cakacaka qo. Kau vakavinavinakataka tiko na Kalou. Qo e dua tani duadua baleta me qaravi kina na ka me baleta na mataivalu, e. Au vakavinavinakataka kina baleta ni tarai na mataivalu, tarai sara ga ko Viti, na ka me baleti Viti. Au vakavinavinakataka tiko ga na Kalou na veikacivi qo me vaka au kaya tiko. Au sa vakataka tu qo na veikacivi ga ni Kalou ki vei au ena vuku ni noqu mai okati, meu mai okati, meu lewe ni kena qaravi na cakacaka levu oqo. Ka vakauasivi na kena vakacadravi na kena vakasama ena loma sara ni mataivalu. Vinaka. Totoka vakaoti, Reverend Major Tunidau. Ka na tale mai qo? Vinaka sara vakalevu Atu. Vaka tiko na rau sa vakaraitaka oti koto na itokani. Dua na cakacaka bibi. Dina sara. Cakacaka bibi, sega ni cakacaka rawarawa. Sega ni rawata ena noda kaukaua ga vakatamata. Da vakanuinuitaka tiko ga na Kalou levu oqo ni na vukei keda ena kena qaravi na itavi. Dua na mavoa sa mai koto ena loma ni dua na mataivalu, ena nomuni loma ni mataivalu ena dua na gauna. Sagai me laveti cake tale mai, me vasavasavataki na ilakolako. Ka mataivalu e koto ga kina na veivakanuinuitaki ena cakacaka bibi oqo, ena vosa oqo na vakabauta, na veivakabauti. Tu kina na noda veimaliwai. Kila veimaliwai ni bula ni mataivalu, dua e cava ga na mate. Dina sara. Ia ni da mai lako curuma tiko e dua na lesu ni gauna, dua na draki ni bula, na veika mai yaco, vua voli kina na veiwekani e dua na gauna. Ka sa nuitaki tu ni na mai oti na veiqaraqaravi, ko e qaravi ena loma ni yabaki oqo. Ni na mai dabe ena dua na idabedabe na loma ni nomuni mataivalu. Ena dua na idabedabe cecere ni kena qaravi tale vakadodonu na itavi sa koto me qaravi. Ka ra veivakanuinuitaki kina na kena veiliutaki. Veivakanuinuitaki kina na noda vanua o Viti. Na noda veiyasana vakaturaga e 14. Me donu me qarava na mataivalu. Me qarava saka tiko ena yalo dina, na yalo donu kei na yalo savasava ena veigauna taucoko sara. Dua na wekada tu, o Jona Sau sa vakaraitaka tu mai na siga levu nikua, sa kerekere tu mai o koya ke rawa ni dua na kena soqo levu me vakayacori ena Albert Park. Koya e taro tiko mai, kevaka e sa dua na ka na yaco, e rawa ni caka dua na kena soqo levu ena Albert Park. Tou vakavinavinaka ni ra kauwai tiko kina lewe ni vanua, ena taucoko kina, ena rairai vinaka kina na veika eso me baleta na noda bula ena veisiga ni mataka. Sa ra sa mai cava koso tu na gauna ena siga levu nikua. Au sa gadreva mada ga me dua vei kemudou na turaga me sa gusu tu mada ga ni komiti ena siga levu nikua, me mai vakacavara tu ga vei kedatou na nodatou veitalanoa lekaleka. Dou vosota ni lekaleka ena siga levu nikua, ena qai vakaikuri tale beka yani ena vica na macawa, vica na siga sa tu e matada. Oti saka na itukutuku. Vinaka vakalevu Atu, ena vuku ni sa tu ga na komiti, kena veiliutaki na loma saka ni mataivalu, na komiti ni Reconciliation and Restoration. Tou via cavuta tiko na vakavinavinaka ena vuku ni gauna vinaka, gauna talei qo, gauna vakalou, na nomuni vakayagataki na nomuni station qo me domo ni Kalou ki vei ira era gadreva na veisotavi kei na veivuke, ka vakaveivakararamataki tale ga ena vuku ni ituvatuva sa koto qo ena loma ni mataivalu. Keitou via dusia tiko ga na loma saka ni mataivalu na bolebole tu, keitou sa nuitaka tu ga na Kalou qo. Keitou na yaco ena loma ni ikarua ni siga ni vula o Noveba, na qaqa kina na Kalou ena loma ni mataivalu. Veitalia na kena bolebole e tu. Tuvalaka tiko na neitou ituvatuva ni masu lolo ko keitou qarava tiko mai qo. Loma ni mataivalu, neitou sa nuitaka tiko ga na Kalou. Nuitaka tiko ga na Kalou ni na cakava na cakacaka levu veivakurabuitaki qo ki na loma ni mataivalu. Au via vakacavara tu ga ena dua na nona vosa o Jisu. A vosa tiko kina vei Maca na ganei Lasarusa. Dua na nona vosa e cavuta tiko o Jisu, kaya tiko vaqo o koya, au a sega li niu kaya ki vei iko niu na raica na lagilagi ni Kalou kevaka ko vakabauta. Na vakabauta e toso kina na mataivalu, keimami sa vakabauta tiko. Keimami na raica tiko, sarava na lagilagi ni Kalou na veivakarautaki. Sega wale ga ena loma saka ni mataivalu, me baleti Viti, me baleti ira na kena kawa tamata, me baleti keda taucoko, e? Nona gauna na Kalou ki vei keimami qo, a matua sara tu ga na nona gauna na Kalou ena vei keda, vakauasivi na loma ni mataivalu. Keimami kila ni sa na yaco tu ga na nona lewa, veivakarautaki tau vakamalua na nona lewa, ka yacovi na veika e vinakata na Kalou ki vei keda. Ena rarama tiko ni veitukutuku ya, me gusudra saka tiko kina na veiliutaki, sa neimami masu ni na kalougata tiko na lewe ni vanua, kemuni sarasara tiko mai, se ni vakarorogo tiko mai na loma saka ni kakaburaki qo, ka vaka kina vei kemuni na lewe ni mataivalu, vei kemuni na lewe ni vanua ni duidui ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vakanuinui vinaka tiko na mataivalu, sa vakavinavinakataka tale tiko ga na veitokoni levu ni solia mai, sa mai veivakaukauwataki tiko ena kena qaravi na cakacaka kei na itavi. Me cabeti na nona gauna na Kalou, veivakarautaki kina vei keda, ka vakatale kina na loma saka ni mataivalu. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, luve i Viti ena noda vanua, kei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura. Eda vakarorogo tiko na noda gauna ni Vakaraimalamala, veitokoni kina vei keda na Ministry ni Bula kei na Ministry of Finance. Eratou mai noda vulagi dokai kina na siga levu nikua. Ka na la tale mai mau, na sara vakalevu na weka, na nomuni gauna ena siga levu nikua, Major Daunitoko, totoka na ivakamacala ena siga levu edaidai, kei na noqu OB Reverend Major Tunidau. Vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi itavi e Delainabua, kalougata tiko na komiti ena saga yaga, saga levu ena cakacaka levu sa vakanamata kina ena gauna oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava oqo, Kurumudu, ni kalougata, ni sa moce mada.